Vangbom, ingsamjin pen kachesong vangbom, vangbom pen dak Amlapatty along nanglitum aphan raikom saikhi atum nangkakham khedun. Nanglitum along kopilone lason arms haihui kachepon lapuson do ma, je la alanglitum lason hele sitame pangbop, kepangbop, nangpangbopdun, nangkham khedun. Laso alamthe aputhak pilo puji. Labang ke ilitum dak ke force do ma, kopine armed force lahai kapekpek kopine ma pu alam ke lake kachipuji alam si lo, athe ingsamjin pen ilitum ke tokjir pen isi methang ahem, council ke methang adim aklong apotsi itum memorandum pidamji puchot ke. Hadak hele pangbop ret pen, hadak hele nang-aprangrang pen, nang-ingjar set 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 nang-esak. Kitur kesak kangjar ponsi haladak kachinek itum akorte atum aphan, ipi phurun po phurun atum aphan kapekpek kachesong pinpo dak kevang atum aphan. Kopi pulo la-an ke kechokche thangpak atum pini hele tong kopine nukpak rong pini kachetheng kachechok aphan nong dam kali mati ilitum. Ilitum abang ke Karbi akemang dolo, bang nangpinrem, bang emethang alongri along cheraikom ke bang jok ta aron dolo. Karbi nangbirangrang apor ahut anta, chesong anta longlelang pulote pirthe kedo pise le dolang. Isi democracy pu, democratic country pu ke lahelo ma hoi ilitum along. Lasi ladak abang ke nangkang nangketheng nangkechok la-an angdeng si nangketheng nangkechoklo, komat kopine a terrorist atum aphansi ketheng kechok nang. A video do lake badu Karbi Anglong arat ta theklonglo. Ingjar set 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 aphu kesak. Kitur set set. Hele aling pen tok set set tok set set. Hele pen ke aphala amu kachedat amek doset doset. Komat apotlo ke, kopi apotlo. Achethok tum set tum set. Akecheng ardep set. Achoi kangsek kivung kesan pen chenglok. Kopi pulo la-an set ke. Mati komat nitong ketoi abang do ma. Ketoi abang dovek lake nelitum chinilo. Non lasonsi nelitum dak medical college alongsi dolo. Medical college dak pini areng hu keso dak bang 30 so si dak areng hu so as keso atum do. Komat ke hele amu ke kero abang dolo, hala Elina Terangpi alangli Karbi Anglong Women's Justice Forum Elina Terangpi alang man ke hele amu kero ajoine ari abang, ari rokroklo, lapen anpar abang ta la ketheng kechok la so-arlo atum a police kali pina sopinso atum ta so-arlo aphan sap baret theng aretlo. Kopi apot lake. Karbi Anglong nangkachari atum kopi apotsi la-an kelang remlo rat aphan. Jakong do pu aling le ber sisi theng sisi aning hangling klem reni pu aphan kali mati. So-arlo atum si ahok per so-arlo hijan si chepaphonai tangte non abang ke sopinso atum si kitur kesak akeng bethe akeng ar hala amek abang arbak arbak avi lisen lisen dak laso angdeng nangleroklo bang 30 sose. Non lasonsi Elina Terangpi Jirsong Tisso puke alanglilo areng keso la alangli talo lapen anparta Angtong Ti ake ha, alangli talo lapen Anand Singnar, Leferson Terang, la Leferson Terang lapen Bibison Milik lapen Samson Hanse pen chenglok dak penang atum lapuson areng hu keso atum dolo. Non dak ajak atum ke dak hospital si admit tanglo. Hadak X-ray klem nanglo, dak thurun, angphun chingthurun abang chepaklem un-e lapuson dak areng hu so nanglo. Si nelitum dak abang ke ning dukpik khangjang. Athe ilitum pini Assam angkangpi along, jasemet to Karbi Anglong along dak idi isi khei kevirji apor, khei kesung apor, akhei atum kerengji athai anta non sungtanglo. Kecho kejun asai na sungtanglo. Bill kelongle pen, income source kave pen Karbi Anglong arat kesung ke dak ke tan kanghu kangsi non nelitum klem ronglo. Lapu-an apor anta khei along la-an crisis kethelo, halaso crisis apor ta jongsi pini chesong ta longle, isi ta chepado longle, arjap ta longle pulo tangte kopisi ladak ilitum kachipuji alam dolo, methang elongri, methang ehem, idim aklong pu chipu thai avelo ke. Lasi laso along abang ke chethan ring jong hele punoi, ladak ke DC lapen Tuliram Ronghang kehai lake dak kacherap thedung. Athe hala DC abang ta CM aphan arjuji tik alangli ta klemkle. Lapen hala CM abang ta DC aphan sthebak kipusi pini la-an angdeng ke vang longpo. Athe SP ke lake atoi ni aling si bang klemji latum ke. Police force atum ke bang atoi ni si asi klemji. Pini ilitum DC, Karbi Anglong a DC, Karbi Anglong, Karbi Anglong kechengsi dak methang Karbi hijan angmong si dak DC kemanlo pu pini aphurun aphurun poho karcho. Pini aphurun aphurun aphan alangliphan karcho dam ning cheparong dam tangte pini kopisi le do. Karbi hijan si cheber chatlo ke. Pini ason son dak ke ahokpet abang ke kebe nangji, kephlung nangji, bang mekri meklang kedo nangji ke bang pini ke bang akhei si do nangji. Aron ri pen dak longle phelang nangji pini medi patta che-otdong che-otdong atum pini longle nangcherai bor-idet, alangtum si pini pho nangji, alangtum si pini kat nangji, alangtum si pini laso mekri meklang tame non abang ke Karbi atum si pini avi ta bu nang, Karbi atum si mekri ta bu nang, Karbi atum si kat ta kat nang, Karbi atum si chesong ta chesong nang pulote dak Karbi atum lapen anpar katherak mi kopilo dolang. Dak Karbi Anglong kachari CM kehai Tuliram Ronghang dak therak re ma. Amarsing Tisso kehai MP alangli therak re ma. Karbi Anglong DC alangli Nirola Phangchopi akehai pi alangli therak re ma. Karbi saise lo ke. Lasi halaso along abang ke alanglitum atoi ni kipi jo apotsi pini ladak la-an angdeng nangchinek longpo Karbi angbong along ke lason kachitur kachesak kachingjar lelele pu ke lapuson ke Karbi Anglong along avepin lang, non det lang. Lasi non apor ke Karbi Anglong along atok ano kedo Karbi atum ta nangli party song chipupepin pen non prekjam asong along keklem atum asong ja atum, prekjam asong along kedo atum pi apotsi doklip, pi apotsi lamthe si chepaklang hedetlo. kaprek aparty along keklem atum lo, kaprek lo charli asong along ke ta keklem atum ta piklang pini KSA chingrum ni chingrum ni pini KSA kachingrum lo, halaso kachingrum kachesong aphan si chingrum nangji ke. Tangte pini Karbi atum dak mekri meklang dak avi aphik pen kedo apor pini pusi ingsamri lo tangte. Vangvedet nangbarvedet pi apotlo. Pini regional party atum ta pik, regional party atum pulo ingsamri ke. Pini ladak kaprek kaprek asong along keklem abangphu atum dopik ta pini pi apotlo ingsamri ke. Lahelo si hedi, ethevet si ning duk meme lapen ning oipik. Ilitum sopinso aphan kachepapho sopinso atum ereng so hala ke ning duk ave. Ning duk do ke. So-arlo atum aphan, Arleng Saru aphan oso char bakchot atum aphan areng nangpasopi atum do. Aking along amek roitangdet pen hala ke roitangdet tangsi sap vakvak ladak masi. Avi lisen. Lang pen kecham kecham. Ning duk ave pe la, lahai alam. Ta pi apotlo pini kar lasi nikai ke ilitum ethevet si Karbi atum ke avi along si kechokche kedo. Karbi atum ajin avi along Karbi atum halabangso aning kamatha Karbi atum nangkeplang nangkephi hadak kechokche kopine along kechokche kethedung do ajoine si pini lapuson angdeng nanglelo. Pini elongle phelang nangthi-et. Pini emethang ehem elongle phelang thirklong ta elongle nangkithi ereng hu nangpaso la-an angdeng along jang jong si chingrum thekthe pune Hemprek along kachingrumji ke helo pik alam lo. Hemprek ke jakong si hangchot. La longle non itum nangkithi bom ke lake N1 ke ante. Longle non nangkithilo. Halaso longle nangkithi haladak abang ke itum bang ephan nangketheng nangkechok nangkangnek choi nangkiputot. Laso along ta jongsi arjapji pune penap penap dik Hemprek tong kaprek kesung along karjap halo helo pik alam lo. KSA kachingrum tong kaprek prek keklem hala ke helo pik alam lo. Lahelo ning keduk nai alam abang ke. Lasi non jasemet pet abang ke anuttin a-Karbi Anglong along Karbi atum atok anu abang ke itum kachiputot, kachining, kachingnek choi, kachejong seroi, kachipu seroi pen anpar pen te ning isi pen karjap pen non kosonsi kapachunji ma, kosonsi karjap ma hala abang ke itum kenangsot. Non nelitum ke non dak keso chelang bom lang tame keso le chelang bom ta iphurlo ke sonvetlo kamatha. Karbi aphan non nangkangnek choi hedi donmarli atum. Karbi Anglong arat atum nanglitum chematha iknoi. Karbi atum aphan non nangkangnek choiji bangso atum bang ekhei atum non pini labangso Karbi Anglong along non atomo nangkejap ke non detang lapuson Karbi atum Karbi asi angtong nangkejap ke. Non apor Karbi aphan nangkangnek choi nangkiputot nangningje todi ke non ason katherak meme angdeng ke avelo. Bang ke jo itum aphan eviction nangkephlungji pu atum si pini ke ketheng kechok kephlung lok nelitum si haidetlo. Pawan Kumar Rai abang voi jonvet, ne voi jonvet tame isi abiri kepaheno palangno thek pu ke ningje asonsi ante alangli ke ne inutvet sa Karbi Anglong Autonomous Council ke patimon nut. CM Tuliram Ronghang aphan ne ke parting det, MP aphan parting det, kadokave ne tengsi Karbi Anglong Autonomous Council ke kachari along kasuli along pu arokom si manlo ke ante. Ahok ta ahok lo ke laso alam ke. Pini alangli inut si rai krim lo ke. Lasi eviction keklemkleji, halaso klemdet ason itum chesong ta jokloji. Ilitum ke alanglitum aphan labangso Serang Hoi pangni along ke Karbi angbong along kopine kesung do, kopine keboi do, Karbi Anglong aphan karaikomji Serang along paman kesung keboi along karjapji aphansi alangtum ho, anghoi pilo pahai ta pahailo ke. Kangvai komane vote kejok kejokji hala helo pik alam lo. Tame jasemet anghoi along komatlo, komatsi kangni along ma, alangsi kelangji abang lo ke tangte. Tangte pi apotsi alanglitum pangvekrang, labang ke isi ning dukpik alam, lasi alanglitum jasemet, labang ke kamatha nangji kenangsot, non keso atum aphan ta chelang nangji, CM Relief Fund pen pi nangji pu ta pupe, nelitum jat ta pupe. Lake amethang ta Karbi, pini dak areng keso atum do-an anuttin ta Karbi saise lapen council kachari atum anuttin ta Karbi saise pusi lake inut Karbi lapen Karbi a-ok avi do pule lake anuttin abangphutin ta lake chechini repo chingduk ning chingduk nai labang alangtum diya chohangvek nai laso abang ke. Sir, pini laso kachesong areng ahu keso aphai bang ko-an do la? Dak bang 30 keso si dak pini areng ahu keso. 100 plus ati, 100 plus. Bang 30 sose ladak bang 100 abat ke dak areng keso kesoveklo ladak. The ladak bang prat urlo, komane atum ke police atum dak keso kachelang do, komane atum ke nelitum jongjong non keso chelang dak, dak bang koi bak dak keso non dak atum chelangbom. Lapen anpat aman nephan ke keso kachelangdun longle lapuson ta do. Lapu jo, lasi amutpi bang non mekprang melo, thur melo Karbi atum. Lake helo kachesong kapadusi. Laso akachesong jongsi, ilitum jongsi un-e tanglo pulotangte, kevangjilang akai along Karbi atum kachingrum pen kachesong lang puke, rat bar belo lapen chesong ta ale belo. Tangte nanglitum labangso PGR, VGR along le eviction vek nangji pu kachesong pini labangso kachesong along lathi charge mate, nanglitum aphan nangketheng nangkechok lapen firing hele pen an sitame nanglitum aphan nangke-ap nangkok ke kopi koson ajoine pen? Lake thang council an pale ri puchot. Council an pale longle, council dam longle pu. Atumi hedong tangte hala usuka atum ke bang hadak Tata Mobile pontan si hadak an chesong damlo ke ante. Kaprek kaprek atum ta dambomlo, ilitum ta dambomlo ke. Nelitum ke na, emethang ahem atum, pini Karbi Anglong Autonomous Council ke Karbi akhi adat, Karbi atum ahem atum, Karbi atum kedo dam nangji adim, Karbi atum karjap nangji adim. Halaso adim anta jongsi ilitum pini, pinpur alo isi pajir damlok anta jongsi la anta longle pulotangte ante kopisi chiputhai dolang. Hala nangkekhang aphan chot, pini council an chepale dam pen hadak lo pale damji pu kedamji aphan chotsi pini hele nang-aprangrang, nangketur nangkesak nangkangjar pu anang deng pulotangte lake akaprek kali, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum alongsi adai, lapen lake alanglitum diya chohangvek nangji rat aphan. Lapen non apor rat atum ke pangthek nangpo. Phodet tenedet, mekri budet tenedet, avi budet tenedet kali, non apor abangke Karbi akhei atum songja kangvai. Lapen anpar abang na kapangthek, komat abang pusi kechok kechokche ma, komat abang pusi koson kopima hala abang jasemet pet non kapangthek nangji akenangsot itum ke, kaita songja langledet, kaita itum ke songja pangthekthe, komat abang pusi ko-an klem thekji, komat abang pusi ko-an arjap thekji, komat abang pusi ko-an angrai thekji pu ilitum ke langle. Ilitum ke kaita methang tangka patherong, party patherong, party amen pensi khei chojorji, song amen pensi khei chojorji, itum hala song ding sang lerok. Lapu jo. Akhai, isi alam arju ping la. Pini nanglitum kachesong ahut, ansi nanglitum aphan nangkethenglo, mane nanglitum kopine la kachesong bom ahut, la protest, la rally nang bom ahut, government akhi adak, bak la rat, pini jongjung akhi adak, lapuson kapanahok do ma nanglitum aphan ansi nangketheng? Lason ke thangta itum abangke panahok ave, jat ta kapanahok ave, itum ingsamjin men vanglo, itum slogan hang bom vanglo, bang badu party aphan pupe, the ahoklo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari, hala kachari anghoi kedo atum aphan le pupe tema aphansi puponte. Inut ahem along, ahem aripo aphan le pupe tema aphan lo jongam pokente. Aki bia dak aphan puam delo ke. Kejong ke, arnam arni kuen kejang ke, kechingloi ke, inut ahem aripo pune, ahem aripo aphansi jongpo ilitum. Jong nangkoklo. Amarsing Tisso kehai aphan jong nangkoklo, Tuliram Ronghang kehai aphan jong nangkoklo. Lasi itum dak thangta public property kapahaino, government property pahaino pu thangnat ta puson tabi. Atheke isivet, nangtum council damri lapen damlongle. Hala council kedamji, council an pali damji, council a-gate an kapalisi memorandum kipi damji pu halaso alamthe apot abangsi pini la-an pin Karbi Anglong along lapuson ketheng kechok kachine ke ave pin angbong kedamtang apor along ke. Komane apran damjui dolo, sitame apran damde pen monit aphan ketheng kechok kachine pen ingjar lele, sak lele, tur lele pu an abang la-an ke ave pin lang. Lake nangkelang rem binong, khei so pu nangkeber binong, lake council kachari jona pangthek nangpo lapen rat atum ta labangso abangke lake pangthek pame nangpo. Tangte la nanglitum chesong labangso kachesong along soluk sodak chesong-et pen la nanglitum dak Rongnihang along sitame dak council kachari CEM Tuliram Ronghang sitame alangli vanglo. Alangli vang pen nanglitum aphan kopi nangchechak kanglo? Alangli dak kevang pen abangke ilitum kadokave ta theklonglo, amonit ilitum aphan nangkethan ateng pulo tangte, hadak vang pen ta monit pen kachetorko, kachingdoi, chingdoi pelak piluk, chibung pelak piluk, komat pen abang kapapho, halapuson, araki kangri kangkrang pen abangsi hadak ta vang. Isi khei pini mekri meklang apor, pini kepho kesung apor, karjapne apor abang alangli dak ingsamjin pen vang, hala kali kangri kangkrang pensi vangsi. CEM si kangri kangkrang pensi. CEM abangsi hadaksi, isi kangri kangkrang pen vangsi. Isi lamthe pu nangputekang la neli, CEM Tuliram Ronghang neli order kipi kali pu laso order alangli kipi kali pu laso aputhak kopilo pu. Kali CEM ke lake law and order kali pusitame isi district along ke amutpi ka-control ke alangtum si ka-control lo. Alangtum a-concern avepin pen ke lake klemdetji pu ke helopik lake klem un-e. Pini jongsi Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM kehai jongsi lake nerat de, lake netum amuluk, lake netum akhei, lake Karbi de pu jongsi ithebak pudop, nangpaphopiri, nangpasungpiri, pachesong nang, council vang apot pavang nang pu jongsi lengsam dop pen jongsi pupo asonte, pini lapuson soluk sodak avedet pulo. Tame non abangke ladak pen kachesong atum aphan nangkelang un-e, karjap atum aphan nangkeber kangtung. Asi angtong aphan kidip hetji kangtung, halaso kangtung ajoine si, jasemet ke alangtum atoi ni pensi pini asong ding kevang. Athe inut cabinet areng. Cabinet areng pulo tangte ante, arnisi het tangte, Tuliram Ronghang kehai ke ante hala panel discussion pen along ta ningjelo ke. Ne CEM pus, ne jong hele pine pusitame, ne under si, IAS, IPS pen chenglok, SP, DC angton ne control ne under si do alangli amethang si ningjelo ke lake kadokave ta chinilo lake Karbi Anglong. Itum arjulong phronglo. Tangte ante pini ke te lake thekdak alam lo ke ante. SP, DC pen chenglok, ICS officer pen chenglok, IPS pen chenglok angton alangli under si do. DC magistrate angton ne under si do pusi alangli ta chipulo ke arnisi lake kadokave panel discussion along si theklong phronglo hadak. Lasi halaso ateng lo pulo tangte, lapen anparta lule ilitum ta Karbi atum ta. Lule. Kilule pu abangke inut cabinet areng, inut CEM, labangso ajakong horang kedo kethuplot pen ke alangli dak law and order ta alangli ajakong do, lapen anpar abang na DC ta amutpi abang Karbi lo, DC pen alanglitum angbong kopine kachingvai chingsai pen pre-plan si lake itum aphan nangpasiksak. Athe eviction abangke keklemkledetji si kethai, halaso keklemkledetji si kethai pu pensi pini itum abangke arjap nangkok lapen jongsi klemdet pulo tangte alangtum aphan si ho-or pipo, nangchoropo puta pulo ke ante. Nang arjapdunpo, pini karjap ke lake nelitum nangliphan nangli against kachesong kali, nangli phit si nangkarjapdunlo buli jamat hanoi pusi pulo ke. Seta alangli jongsi ethe theni pu pen, ephong ata, ephong phong ni pu pen, pini ta lamsam pen pulo, penapdik ta lamsam pen pulo, penapdik an abang alangliphan abangke sodak pen pu nangkoklo. Alangliphan ining ithi pen pu nangkoklo, lamsam pen pu ta lam ining ithi pen pu nangkok, halaso apot abangsi pini ke alanglitum aphan pinrem nangkoklo, keklemkledetji, keklemkledet apot ke. Stay order 22 household atum along pusitame stay order ke pen anpar hala kelongle 22 petitioner pen mane don ingkoi ra hini pen abat atum aphan ke alanglitum klem melo ke. Council pen keklem tadi trading license than me. Hadak longle phelang ke council Government alongle lang pulote halaso alongle abang alangtum cherai me ke. Tangte pi apotlo cheraidet, hala ke komat pen permission lapen law and order, law enforcement pen order ne mane pen chingvai nangji pu alam avelo ke. Hala ke council alongsi jakong arnisi vedang bong alangtum order cancel det un. Bang ke dak eviction klem bang ke hem kimi si longbom, hemso kimi si longbom, hem chikimbom, JJM kimbom tangte hala ke katharli lo ma tangte. Pini hem katharliji pu bang hem si chikim, pini hem katharli pu bang business si chepathe, hala ke katharji angring lo ma tangte. Lasi bang ke nang hiring ronglo, nang nekchoi ronglo. Lasi pini komatne jongsi CM anghoi along ingni lun pusi ningkan pho vetji. Hala ningkan pho anghoi joni pen alangli ove ove asomar kruma khai aphan kachejor ke halai kemesen nangthek kali. Pini komatne MP ingni long ningkan pho vet, ningkan pho phitlo pulote alangli puthot ke lake aso putumar ni sang le halaso ningkan pho joni pen pini Karbi atum ningkan pharo siri labangso paman halaso kachejor ke lake kemesen nangthek kali lake anuttin matha nangji. Lapu jo. Inut Karbi Anglong CEM si kangri kangkrang pen vangsi nanglitum aphan nangkethang dahap kang mate areng nangpaso kangpo abang ke CEM a-ot lo ma? Oh, lasi, laso abang ke jongsi areng ahu kapaso tekang jongsi ahokpet pulo tangte hadak atum ajahak atum ningje atum dolo. Jongsi ahokpet pulote labang ke inut CEM ke a-ot kalilo. Labang ke thekdak alam lo. Hala ke rat atum si ingsaino alangli ingsamjin pen vangsi dak nangchingki nangchethan nangji, nangchingvai nangji. Same hadak vang pen nangchebhong long, nangchetorko rong, sonsi personal abang, personal kache-itek asonsi hadak abang man ronglo. Halaso abangsi ilitum jasemet lake ningdukpiklo, lapen neliphan jongjong tame nangpulo, nangli neliphan go back pu nangpuri. Neli ta Karbi neliphan go back pu nangpuri, nangli neliphan nang challenge nang, neli alanglitum aphan challenge le. Lapen alangliphan go back pu, alangli Karbi pule alangliphan go back pule pu kali. Alangli Karbi Anglong Autonomous Council kachari akehoi nai pu apotsi alangliphan laso abang kipuchot. Klemnoi pu halaso abang kapaklemji aphansi halabangso atoi abang ilitum kipichot. Lake ilitum thangnat alangliphan Karbi pu pen le kelangrem kali. Karbi atum ning isipet, tangtong ne kachesong lang alangli ta nangnidunnoi. Chesong rap pen nang. Pini state government atum law enforcement nangpipo, arjap rap pen chesong rap pen nang, nangpapipo, nangpapidet nang. Aphrang phrang kere ladak Karbi Anglong district kelong chengcheng along kente ASDC along regional political party atum CEM atum si kachesong jail kethapon kethapon tilo ke. Regional party along keklem kachesong aphurun aphurun tilo ke. Tangte pini ta alangli Karbi pen chesong rap pen nang. Indefinite strike pen nang, Karbi pulo ke. Ingni rap pen nang, chesong rap pen nang ilitum. La, la. Kalang.